Hey amigos, ¿cómo están? Soy Harold y hoy te vengo a contar por qué tu próximo taladro tiene que ser brushless. El motor brushless no usa escobillas, es decir, no usamos carbonos, por lo tanto no tenemos fricción interna en nuestro motor. El resultado, más potencia, menos calor y tu batería rinde muchísimo más. Con un taladro brushless trabajas por más tiempo, con menos esfuerzo y sin que tu taladro se recaliente, y lo mejor, puedes usarlo en cualquier entorno. Al no generar chispas es muchísimo más seguro y puedes usarlo incluso bajo la lluvia. Si estás buscando tecnología moderna, resistencia real y un taladro que te sirva para todo, elige potencia, elige duración, elige 1000 herramientas, poder en tus manos.